Eriti hea meel on meil siin tervitada selliseid toredaid lauljaid ja näitlejaid. Eduard Tooman, kelle pärast teie täna tulite? Kas Tõnis Mägi, Elton Johni või Sophie Ellis Baxteri pärast? No, kuna ma olen juba siin, siis on selge, et Tõnis Mägi on kap nagu eesmärk. Sest et tegelikult teda sellisel suurel laval iga päev ka ei näe. See on väga huvitav. Ja isegi väike saladus, et kui see kontsert üldse hakati korraldama seda kontserti, siis mingi pool, mis on nagu seotud Venemaaga, uurisid ja otsisid ja Tõnis Mäe telefoninumbrit andsin just mina. Sellest see sai. Nüüd siis võib seda saladust reeta. Kas sa ise tahaksid nende meestega koos ükskord laval olla? No loomulikult, aga kes ei taha. See, kes laulab, see kindlasti tahab. Milline on see Eltoni lugu, mis siin kõige rohkem mõjutanud on? No, ausalt öeldes, neid on tõesti palju ja erinevad ajad nagu pakuvad midagi muud ja uut ja ta on üli andekas inimene tegelikult ja just sellepärast, kui sul elus midagi tähtsat või näiteks kurb või sa oled liiga rõõmus, isegi liiga rõõmus, siis alati leiad Eltonilt midagi, mis sobib selle. Siin Eduard lapselapsega. Kas lapselapsele on ka kuidagi, oled juba Elton Johni muusikat tutvustada jõudnud? On vanaisa jõudnud tutvustada? No, vanaisa ei ole, aga ise olen kursis. Mitte nüüd kõige paremini, aga olen. No ma arvan, see Lõvi kuningas multikas on ikka. Meil kodus seda vaadati, ma ei tea, kui palju. Ja siis kõik laulud ja on seotud Eltoniga. Ja... Kas sina oled siin ka täna esimest korda Eltoni live kontsertil või oled varem juba näinud? Ei. Kui ma eksi, ta käis Eestis kaks korda juba. Ja vist esimene kord oli siin samas ja ta oli soolo. Ja Eesti publik oli ehmatunud. Ja Elton minu meelest ka, sest kuskil pärast oli kirjas, et ta küsis kohe produtsendi käest otse laavalt, seda ma mäletan, ta siis mängis laulis ja siis läks laava taha ja pärast tuli tagasi, keegi ei saanud aru, milles küsimus ja järgmine päev kuskil oli juba, et ta käis küsimas, kas ma ei meeldi neile, sest no loomulikult Eesti publik tahtis vist kohe bändiga ja kõik ja siis teine kord vist oli Saku Suurhallis tema kontsert ja siis see oli juba bändiga, aga siin ma usun, see peab olema võimas ja no loodan, et see ikkagi seda väärt, et tulla vaatama. Loodame, et vihma ei hakka saadama. Kas sina oled juba valmistunud? Ma kontrollisin kõik ja kuski kella 7 paiku peab päike välja tulema, siis kõik läheb hästi. Super, aitäh sulle, kena kontsert!